Moikhan sob pra rukhi thaka ekdam bhal khobor. Hoile bi yet to be confirm. Etia tak confirm hua nai. Etu bhal khobor tu ki ase? Aji laga video pra koi dibole. Aji moi etu video loi kena ahi ase. Israel Hamas ceasefire deal tu hoile settle kuribole nisna lagi ase. Moikhan sob pra janise ki October 7, 2023 evening te Hamas khan pra Israel manu khan ke attack kuri kena 1200 opor te Israel manu morai dia thakise. Aro 250 Israel manu khan tu Hamas khan pra hostages nimite dhuri kena loi ja thakise. Etu war broke out hua piche te etia 1 year par hoise. Etu laga majo te hostages khan hoile kunuba tu return kurise. Hoile bi huna hisab te etia Hamas khan pra dhuri kena thaka Israeli hostages khan tu hoile 100 nisna ase. Aro at the same time, Israel te Palestine prisoners khan tu hoile 1000 opor te ase. To etu laga ceasefire deal te swapping of hostages tu hoile take place kuribole ase. Etia moikhan sob pra janibole draft of the Israel Hamas ceasefire deal tu eneka ase. Etu draft tu hoile three phases under te thakibo koi ase. Aro etu three phases tu kinaka carry out kuribole ase, etia one by one apna khan ke koi dibo. Phase one tu eneka ase ki, phase one tu hoile 42 days majo te take place kuribo koi ase. Eneka hua pra etu 42 days majo te ceasefire thakibo, war eku nathakibo. Etu date tu hoile etia tak mention kura nai, hoile bi 42 days majo te first phase one tu hoile take place kuribo koi ase. Eneka hua time te Palestine manu khan kiman Gaza Strip pra displace kuri kena ase, tahan wapas ahabole shuru kuribo. Etia coming to the swapping of the hostages eneka ase. Etu laga phase one te he eneka huni ase ki Hamas khan pra dhuri kena rakha Israeli hostages khan tu hoile 33 jun release kuribo koi ase. Etu 33 jun majo te bacha khan, maiki khan, aro 50 years par kuri kena thaka civilians khan, aro maiki soldiers khan ase. To takhan laga exchange te Israel manu khan pra bi Palestine prisoners khan tu release kuribo. Aro numbers tu eneka ase. Ekta Israel civilians nimite 30 Palestinian prisoners khan tu release kuribole ase. Aro ekjun maiki Israeli soldier nimite 50 Palestinian prisoners khan tu release kuribole ase. Viewers khan, apna khan buji paise na? Etia moi pra kowa tu 1 equal to 30 and 1 equal to 50. Aro huna hisab te etu prisoners khan majo te 190 Palestinian prisoners khan hoile life sentence dia. Tahan tu life to life jail te bohibo kona sentence dia khan bi etia moi pra kowa 30 aro 50 te include ase. Eneka hua pra Israel khan pra alop monjur nohoa bi huni pa ase etu laga opor te. Aro phase one te hi humanitarian aid ahibo. Gaza Strip te war broke out hua piche te bishi manu khan, Palestinian manu khan bhat pani napai kena, electricity napai kena, medical health care napai kena bishi dukh pai ase. To etu 42 days majo te humanitarian aid tu Gaza Strip te ahibole dibo lage koi kena etu phase one te eneka koi kena ase. Aro phase one te hi eneka koi ase ki, etia Gaza Strip te, especially highly populated jaga te, Israeli soldiers khan kiman tate deploy kuri kena ase, tahan tu hoile withdraw kuribo lage. Israel aro Gaza laga border phale tahan tu withdraw hobo lage. Highly populated areas te Israeli soldiers khan tu nathakibo lage koina phase one te eneka koi kena ase. Etia coming to the phase two. Phase two te eneka koi ase ki, Gaza Strip te kiman Israeli soldiers khan ase, tahan fully withdraw hobo lage eneka koi ase. Aro ekta tu Hamas khan pra remaining alive hostages khan, mota soldiers khan, nohoile kiman mota civilians khan remain ase, etu sob wapas dibo. Aro in exchange, Israel manu khan pra kiman Palestine prisoners khan tu release kuribole ase. Etu number tu etia yet to be negotiate ase. Etu tu hoile phase 2 ta ase de. Etia coming to the phase 3, Hamas khan pra thuri kena rakha hostages khan kunuba tu muri jaise to, etu dead body tu hoile Israel khan ke wapas dibo. Aro Israel khan pra bi Hamas aro Israel major te war broke out hua bichi te kunuba Hamas soldiers khan nohole Palestinian soldiers khan tu morai kena Israel laga jaga te rakhi kena ase. Tahan pra bi etu dead body tu Palestine khan ke wapas dibo, Hamas khan ke wapas dibo. Aro October 7, 2023 din pra loi kena Israel manu khan pra kiman Palestinian manu khan, maiki bacha khan detain kuri kena ase, etu sob tu hoile free kuri dibo lagibo na. Third phase tu enaka ase. Aro ekta tu hoile Gaza Strip etia bomb ba mari kena bishi jaga tu destroy kuri kena ase. Etu ke 3 to 5 years major te reconstruction tu hoile implement kuribo under international supervision, enaka koi ase. Aro last te Gaza Strip or Palestine aro Israel major te kiman rasta tu block kuri kena ase, etu tu hoile khuli dibo lage, enaka ceasefire deal enaka ase de. Hoile bi akiri koa nisna etia tak confirm hua nai. Aro etu ceasefire tu hoile hosa bi mohan bhabana nisna tan etu tu deal kuribo nai kobo na pare. Especially in phase 2, tate duita parties pra bi monjur nohoi ekta enaka ase. Phase 2 tu koise ki Israel soldiers khan kiman Gaza te ase, tahan fully withdraw hobo lage, ena koise to. Hoile bi etu ke Israel khan pra mana nai. Israel khan pra koi ase ki, tahan laga main objective Hamas loro war kura tu hoile, Hamas khan pra etia Gaza te tahan run nokuribo lage. They should be no longer in Gaza, ena koi ase to. Etu nimite tahan war kura laga ase. Palestine manu khan morabole war kura nohoi. Etu pra tahan fully withdraw kuribo koile to Gaza te Hamas khan nathakibo lage, ena koi ase. To enaka koa pra Hamas khan pra koi ase ki, to phase 2 te deal kura nisna last hostages khan to release nokuribo koi ase. Ki jane, tate bi misunderstood kuri kena, ekjon ekjon ke misunderstand kuri kena, aro bi war to dangor hi escalate hobole bi chance ase. Aro ekta tu hoile Hamas khan pra written agreement lagi goi ase, especially phase 2 nimite. Phase 2 nimite, phase 1 te kinaka jai ase, ceasefire tu thakibo lage. Aro tahan pra ki lage agreement opor te agree kurise, etu tu kun pra bi violate nokuribo lage. Etu laga written agreement lage, ena koi ase. Hoile bi Israel khan pra etu ke assurance etia tak bi dia nai. Etu pra akiri koa nisna, etu deal tu hoile etia tak confirm hua nai. Etu laga deal opor te USA, Egypt aro Qatar khan pra bishi monjur ase. Tahan ekta mediator nisna act kuribo, ekta middleman nisna act kuri kena tahan etu ceasefire deal tu settle kuribo koi ase. Aro especially hostages khan swapping kura time te security forces nimite Egyptian security forces aro Qatar laga security forces khan tahan bhai etu manage kuribole ase koi kena etu khobor pai ase. So viewers, aji laga video te mohan sob pray kuri kena rukhi thaka peace settlement or ceasefire settlement tu hoile hobo nisna huni pai ase. Mohan sob pra pray kurinai akha rakhibo ki etu peace settlement tu hoile hosa bi mohan bhabana nisna hobole. Hoile bi akiri koa nisna, there are some impossibilities. Duita parties pra bi monjur nohoa kunba jaga ase. Tate hi etia bi ekjon ekjon major te misunderstand hoi kena jai ja din pra bi bia aro bi war tu escalate hobole bi chance ase. Etu nimite mohan sob pra, especially Israel aro Hamas ceasefire nimite niju niju jaga te prayer pra madad kuribole aji laga video pra Israel Hamas ceasefire deal opor te moi pra huna khobor viewers khan apna khan ke janai di ase. Thank you everyone for watching my video.